Love Doctor. MC Love Doctor. Give me later now. Sorry, you dey craze. Na him be this, na him be that. I tire for you, MC Love Doctor. Every day I no see lighter, I no see lighter o. You no see lighter? You no see lighter? I no see am. Hello? Ah, Sado, what? I go fix this one. Find am for ground that side. Okay, I'm at the mechanic workshop. I want to fix my car. Okay, I'll meet you up soon. All right then. Oh, I no see lighter. See, you guys should hurry up and fix this thing. I have an engagement. Oga, relax now. This motor first you come now. Relax. Ah. I don't know. That's your problem in this workshop. You just want to take the whole day to fix someone's car. You know how long I've been relaxing and waiting. You give me lighter last. You give me lighter last. Yeah, give me. I know that. I go do something for this. Give this thing away. Wetin happen? Make you dey find the lighter now. Dey find the lighter now. Yeah, give last. Wetin do that? Na me give last. Leave him alone and check this thing. This AC is not cooling at all. I want to check it now. It's not cooling. Open am now. Ah ah. You go, you like that for the motor. Say it's not cooling. Ah. So, ah. Oga, your mind, you no know say na fan belt na dey worry this motor. Oh, so it's the fan belt? Before you know, na so overheating go kill you now. They'll say, hey, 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 hey. You go just catch fire for your eye. I didn't even take note. You no fit take note. Give my boy like two five. Make he buy the fan belt come. Go fix am. Okay, okay. Where you don see the lighter? No be say I go buy fan belt come so. Ah, I don tell you, shey I say two two, I give you lighter now. Because he give me, you go, I give you the lighter. Ah. Go buy the, come. Wetin be the number of the fan belt? Okay, they ask me. I no know now. Open am. All these things na things wey you go know by yourself. Eh? You, na work you dey learn here. You know what? Na work you dey learn here. I will kill you o. I go kill you o. You will kill this boy one day. Open am. You will kill him one day. Open am. Eh? You dey cough. You cough again. Leave him now. Let him do this thing and let me leave here. I don't have all day. Come here. You will not take the number. You tell me the number. Check am. You see am na? Let me abeg. You see am na? You see am na? You check am finish. Buy wrong thing come here. You go. Let me. Oga, wait. Useless somebody. Is there any way I can sit? This sun is scorching. You sit down for inside na. You say the sun is scorching. Sit down for this side. No vex o. I wan quick go eat. You understand? For this man place for front. Eh? Before my junior boy come. Hope your boy will not delay me here. Because I don't have all day. The way they say you will not delay me, you dey talk like say you wan join me chop. Oga, no follow me o, na 150 at home. Love Doctor. Love Doctor. Love Doctor. MC Love Doctor. Na who no know am, dey call am boy, but to himself, na him be the boss, na him be this, na him be that. I tire for you, MC Love Doctor. Every day by day you dey cause trouble. Problem go sleep, you go pour am water. Shey you no dey rest. Over sabi, your cup go full o, Love Doctor. Wahala no dey tire you, doctor. Trouble no dey tire you, doctor. Problem go soon wire you, doctor. Your cup go full o, Love Doctor. Hey, yeah. Love Doctor. Ay. Love Doctor. Hey, yeah. Love Doctor. How many times I don warn you say make you no dey come this workshop again? No, na answer. How many times I don say I no wan see your leg for this workshop again? Come down now. Why are you talking to her like that? That's not how to talk to a lady. Come on. Oga, no be your workshop be this. You understand? Na order, I dey work under order. You understand me now? We don warn you how many times? You fit count am? No dey come this workshop again, you no dey hear word. Who, my senior boy know why I dey talk am. Who know wetin you don do now? Come on now, just leave the girl alone. She's sharing the word of God, so you don't have to insult her or embarrass her in such manner. Na so, she's sharing the word of God. If I see Christian, I dey know them. You dey hear me now? This one no be example. She's not an example of Christian. Forget Bible wey you dey carry o. Na I dey pity for una. Because na una, wetin God go judge on the last day many. Because what, oh God, if e reach your turn for judgment, God go take nap. Say, "I wan first sleep." But that doesn't give you the right to embarrass her. She's a lady, for crying out loud. Hey, it's all right, it's all right, it's all right. So far say she mean no harm. She's just sharing the word of God. Na the same thing we dey talk. As far as say you dey okay. I'm okay. Check yourself well o. This girl no dey thief o, but if e pass, something must lost o. We're not even close. She's standing here, I'm there. So there's nothing. It's all right. Oya, fast. Make you dey get am. Quick, quick, quick. Open this thing. Open am, open am. Ah, is that not my phone? Ah, that's my phone. I'm sorry. I'm sorry. I don't know what came over me. Please, I don't know what came over me. Please. Oh yeah, come talk am. Talk am, talk am, talk am, make we dey hear you. I was here and you were standing. How did my phone get into your hand? You dey work of who? Work of who? Senior boy, calm down. Give me, give me, give me. Oga, abeg, take your phone. Innocent devil, innocent devil. Work of, collect Bible for your hand. Give me the Bible. Work of who? Work of the devil. Can you imagine? And we don't even have any physical contact. I'm surprised. How did my phone get into her hand? You don't know this girl. Magnet! You don't know this girl. See the person wey thief Holy Communion for church. This girl. This girl. E get wetin you never thief? Jesus Christ. The worst part na, e dey thief wetin e no dey use. Hey, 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 stop there! Wetin be your name? Wetin be your name? Beauty, see name wey dey here. Patient. You be Igbo girl? No. You see am? Patient. Udochukwu, patient. Hey! You thief Bible! Wetin you never thief for life? Wetin you never thief? Wetin you never thief for life? Thief. Screwdriver, man, she no carry screwdriver so. Where your car key? Can you imagine? I was even here defending her. Oh, where your car key, oga? Okay, e dey your pocket. Go check tools box whether e complete. Love doctor. Love doctor. MC Love Doctor.